Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 24, mơ̆ng glông 13 truh pơ 35. Anai tơ hrơi anŭn mơ̆n, hmâo dua čô amăng khul gơñu nao pơ ha boh plơi anŭn, anăn Emmau, ataih mơ̆ng Yêrusalem dŏ 11 rơwang jơlan. Hăng gơñu pơruai tơdruă boh tơhnal kơ dŭm tơlơi phrâo jing anŭn. Jing kơplah gơñu glăk pơruai hăng pơgăl tơdruă, anai Yêsu Khua pô rai jĕ hăng nao tŏm gơñu. Samơ̆ mơta gơñu pơgăn hĭ ƀu kơnăl Yêsu Khua ôh. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơgĕt gih pơhiăp pơruai tơdruă kơplah rơbat anŭn? Gơñu dŏ hĭ trăo gu. Sa čô anăn Klêôphas laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Kơnơ̆ng kơ ha čô ih dŏ amăng Yêrusalem, hăng ƀu thâo ôh dŭm tơlơi jing kơplah dŭm hrơi anai. Hăng Yêsu Khua tơña: Tơlơi hơgĕt anŭn lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Tơlơi Yêsu Nazaret, ñu pơƀuh laih kah hăng sa čô pô ba hiăp Adai, kơdrưh amăng bruă ngă hăng boh hiăp ƀơi anăp Khua Yang Adai hăng ƀơi anăp abih bang khul ană plơi pla. Hiư̆m ƀing khua hơduah tŏm phung khua ƀing gơmơi jao ba laih ñu, brơi arăng kol pơdjai ñu, hăng pŏng ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Bơ ƀing gơmơi, gơmơi čang hơmang laih kơ ñu pô amra pơtlaih Israel. Biă dah tŏm dŭm tơlơi anŭn, hrơi anai jing hrơi tal klâo laih, djăp mă mơ̆ng jing laih dŭm anŏ anŭn. Samơ̆ hmâo mơ̆n ha čô čô đah bơnai amăng khul ƀing gơmơi pơkơtuă laih ƀing gơmơi. Mơ̆ng ưm gơñu nao laih pơ pơsat, ƀu ƀuh ôh drơi Yêsu Khua. Gơñu glaĭ ruai laĭ gơñu ƀuh laih ƀing yang hiam pơƀuh kơ gơñu hăng laĭ Yêsu Khua dŏ hơdip. Hmâo ha čô amăng ƀing gơmơi, ha čô čô amăng ƀing gơmơi nao laih pơ pơsat, hăng ƀuh mơ̆n kar hăng ƀing bơnai laĭ laih, samơ̆ Yêsu Khua gơñu ƀu ƀuh ôh. Lơm anŭn Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing pơtŏ hăng pran jua kaih tui gưt kơ dŭm tơlơi ƀing pô ba hiăp Adai laĭ laih. Dah mơ̆ Pô Kristô ƀu khŏm añ kơ tơnap tui anŭn mơ̆, laih anŭn kah mơmŭt amăng kơdrưh kơang ñu hă? Laih anŭn pơphun mă mơ̆ng Môsê hăng abih ƀing pô ba hiăp Adai, Yêsu Khua pơblang kơ gơñu dŭm tơlơi čih laih boh tơhnal kơ ñu amăng abih hră hiăp Adai. Gơñu ƀiă truh laih pơ plơi gơñu kiăng nao. Samơ̆ Yêsu Khua ngă kar hăng či nao ataih hloh dơ̆ng. Gơñu anur laih Yêsu Khua: Dŏ bĕ tŏm gơmơi, kơyua dah tlam laih, hrơi djŏp či mŏt yơh. Anŭn Yêsu Khua mŭt dŏ tŏm gơñu. Jing lơm dŏ laih ƀơi grê ƀơ̆ng huă tŏm gơñu, Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng, bơni, laih anŭn pĕ hăng pơpha brơi kơ ƀing gơñu. Mơta gơñu blang, hăng gơñu kơnăl Yêsu Khua yơh. Samơ̆ Yêsu Khua thĕng lơleh mơ̆ng gơñu. Anŭn gơñu laĭ tơdruă: Pran jua ƀing ta ƀu hir har amăng ƀing ta lơm ñu pơhiăp tŏm ta kơtuai jơlan, hăng pơblang hră hiăp Adai kơ ƀing ta anŭn hă? Lơm mông anŭn tăm, gơñu tơgŭ glaĭ pơ Yêrusalem, hăng bưp khul ƀing 11 čô tŏm ƀing gŏp pơjơnum hrŏm. Ƀing anai laĭ: Sĭt biă, Khua hơdip glaĭ laih, hăng pơƀuh laih kơ Simôn. Bơ gah ƀing anŭn, gơñu ruai glaĭ dŭm tơlơi kơtuai jơlan, hăng hiư̆m gơñu kơnăl laih Yêsu Khua lơm Ñu pĕ pơpha ƀañ tơpŭng. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal klâo bơyan Paskha. Tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta, yua kơ ta ƀuh, ta dưi ƀuh Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Amăng djŏp jơlan ta nao, plao ta rơbat. Amăng ƀơi lăn djuh ia ta mơtam. Ƀơi jơlan ta lui Yêsu Khua, lui tơlơi đaŏ. Ƀơi jơlan ta lui khul, Yêsu Khua ăt kiaŏ tui ta, hăng kiăng kơ ba glaĭ ta. Tui anŭn yơh, Yêsu Khua hơdip glaĭ kiăng kơ dŏ hrŏm hăng ta. Amăng tơlơi anai lĕ, dua čô anai ñu pơtah hơtai yơh, ñu ƀu thâo hluh ôh. Yua anŭn yơh ñu lui khul, lui Yêrusalem, glaĭ pơ plơi pô. Biă dah ƀơi jơlan anŭn Yêsu Khua kiaŏ tui gơñu, tơña gơñu, hiăp bit hăng ƀing gơñu. Biă mă Yêsu Khua pŏk blang hră hiăp Adai brơi kơ ƀing gơñu. Laih dơ̆ng Yêsu Khua dŏ tŏm gơñu lơm gơñu pĕ pơpha ƀañ tơpŭng. Anŭn yơh dua čô anai hơdơr glaĭ lơm tlam tuč rơnuč Yêsu Khua ngă tui anŭn biă. Hăng Yêsu Khua laĭ: Anai yơh drơi Kâo, anai yơh drah Kâo. Hăng gơñu kơnăl laih Yêsu Khua. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta tui gưt. Yêsu Khua dŏ tŏm ta. Yêsu Khua hơdip glaĭ kiăng kơ dŏ tŏm ta. Ih ƀuh anŭn nă, lơm ƀing juăt tui pơtŭm pơƀut hrŏm amăng sa boh sang anŭn, amăng krư̆ abih bơyao. Samơ̆ Yêsu Khua ăt pơƀuh brơi kơ ƀing gơñu. Sĭt nik, yua kơ Ñu pơƀuh wơ̆t dŭm tơlơi rơka ƀơi drơi jăn Ñu. Anai, yua anŭn yơh, Yêsu Khua hmâo lu wơ̆t Ñu laĭ laih. Tui tơlơi hrơi anai đôč anŭn. Hlơi khăp kơ Kâo, amra djă hiăp Kâo. Hăng Ama tŏm Kâo amra nao pơ pô anŭn, ngă anih mơi dŏ hăng pô anŭn. Anŭn yơh, lơm ta pơđŏk hăng iâu laĭ tui hră hiăp Adai, Yêsu Khua dŏ tŏm ta. Yua anŭn mơ̆n khul Jrai ta lơm mŭt đaŏ, ta pơđŏk hră hiăp Adai nanao, hăng ta iâu laĭ tui hră hiăp Adai. Ƀu hmâo tui tơlơi pơkŏn ôh, tui hră hiăp Adai. Anŭn hăng lu pô ƀuh laih Yêsu Khua dŏ tŏm lơ̆m ta iâu laĭ tui anŭn. Yua anŭn yơh ta anăm lui ôh tơlơi iâu laĭ hăng hră hiăp Adai. Rĭm hrơi, rĭm hrơi amăng ƀut iâu laĭ ƀing ta. Hăng ta amra ƀuh Yêsu Khua dŏ tŏm ta. Kah hăng ơi Tôma, lơ̆m ñu mŭt glaĭ amăng khul, ñu ƀuh Yêsu Khua. Lơ̆m kah hăng dua čô pô đuaĭ lui khul anai, nao pơ jơlan Êmau, ñu dưi ƀuh glaĭ Khua lơ̆m Yêsu Khua pŏk blang hră hiăp Adai brơi kơ ƀing gơñu. Hăng lơ̆m Yêsu Khua pơhmư̆ brơi hră hiăp Adai brơi kơ ƀing gơñu, ñu laĭ pran jua gơñu mơ̆n hir har tăm. Tui anŭn mơ̆n. Lơ̆m ta mơ̆n tui anŭn yơh, ta tui gưt Yêsu Khua dŏ tŏm ta. Yêsu Khua dŏ tŏm ta kah, ta hmâo bưng ai pơtlaih. Yêsu Khua dŏ tŏm ta kah, ta hmâo Jua Adai pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta. Anŭn yơh Yêsu Khua hmâo laĭ laih mơ̆n, pơpă hmâo dua klâo čô pơƀut mŭt hrŏm mơ̆ng anăn Kâo, jing hmâo Kâo dŏ pơtŏng krah gơñu. Anŭn. Laih dơ̆ng amăng lu mơta yơh tơlơi Yêsu Khua laĭ. Khua Yang Adai yơh jing pran khăp. Hlơi pô thâo kiăng khăp, ñu dŏ amăng Khua Yang Adai, hăng Khua Yang Adai dŏ amăng ñu. Tui anŭn, djŏp mơta. Hăng anŭn, tơdah tơlơi đaŏ ta anŭn tui anŭn yơh. Hmâo Yêsu Khua dŏ tŏm nanao amăng djŏp mơta tơlơi hơdip ƀing ta. Amăng tơlơi mơak, kah hăng amăng tơlơi bơngot bơngañ, Yêsu Khua ăt dŏ tŏm ta. Amăng dŭm hrơi anai, jing anŭn ƀing ta kah hăng sa dŏ sang đôč. Anŭn abih bang ƀing ta lĕ ta kơđiăng. Huĭ kơ măč ñu ƀă tơlơi djai, tơlơi ruă kơ ta. Samơ̆ ta tui gưt Yêsu Khua ăt dŏ hăng ta, ăt dŏ tŏm ta. Yua anŭn yơh, ih iâu laĭ bĕ, ih hiăp pĭt bĕ hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua dŏ hmư̆ ta nanao. Yêsu Khua dŏ krăp ƀơi bah amăng sang ta. Hăng ñu pơpŏh, ñu laĭ hlơi pŏk brơi kơ ñu, ñu amra mŭt dŏ tŏm pô anŭn, ƀơ̆ng huă tŏm pô anŭn. Ñu amra đŏm lăm hrŏm hăng pô anŭn. Tui anŭn. Anŭn, yua anŭn yơh ta tui gưt kơ tơlơi Yêsu Khua ƀuăn laih, hăng tơlơi Yêsu Khua pơƀuh laih. Kiăng kơ ta ƀu djơ̆ lĕ dŏ ha čô jăn hiăl mal ta ôh. Hmâo Yêsu Khua dŏ tŏm ta nanao. Mah ta lui ñu, ñu ăt kiaŏ tui ta mơ̆n. Tui anŭn yơh, ñu khŏm kơ ta. Ñu čur hăng ta. Bơni kơ Yêsu Khua. Bơni kơ abih bang ƀing ta. Bơni. Bơni kơ